milli menningar miðlarar, Cultural Mediators, er það ensku. Þetta er semst ný starfstétt sem okkur langar til þess að þróa hér á Íslandi og þá erum við að tala það að við ætlum að ráða til okkar fólk af erlendum uppruna sem að þekkir vel til aðstæðna á Íslandi, talar góða íslensku og kemur er að vinna með okkur í málum til þess að auka jafnræði þjónustu, auðvelda semst samskipti. Við erum að tala við erum að fá fólk hingað allstaðar á heiminum og það oft talað um þetta sé aðlögum bara annan veg. Þeir sem koma hingað þurfa aðlaga sig á okkur. Það bara þannig þetta við þurfum líka aðlaga okkur að þessum breyttu aðstæðum. Og það á við allstaðar í samfélaginu, ekki bara í velferðarþjónustu. Við þurfum að ráða til okkar í velferðarþjónustu, svo kallað milli menninga ráðgjafa, eða miðlar réttara sagt. Þetta svona nýtt hugtak. Og þetta mun hjálpa okkur í velferðarþjónustunni til þess að eiga auðveldara með samskipti við fólks af erlendum uppruna og þá sérstaklega flóttafólk sem eru að koma frá öðrum menningarheimum. Við Íslendingarnir, við erum búin að vera svo lengi einsleitt þjóð og mjög hvít að mínu mati og við þurfum svolítið að taka niður þessi hvítu gleraugu og setja upp þessi millimenningagleraugu til þess að eiga auðveldara með samskipti við fólk sem eru að koma frá öðrum menningarheimum.